Diyos, maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpuon kan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle, Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin mo niya namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadako asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagdugaring. Sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matitabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod yun po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat for passing the licensure examination March 2025 offered by Princess Gulmatico. Thanksgiving offered by Lim Foods. Thanksgiving for good health offered by Peps Gimoro and family. For birthday of Charles Nico Castello offered by Maricor Castello. Thanksgiving offered by a devotee. Thanksgiving by Edith Catolico and family. Cerillo and Capuno family. For passing the let offered by Hani Bethy Bequilio. Thanksgiving offered by Napile family. Special na kahagadan kan mga minasunod, Maria Christine Miguel. For permanent in-depth ed albay offered by Cherry Joy Naparam. For safety travel from Tom Curry and Sydney to Philippines, offered by Tess Magalona. For guidance for school year 2025 to 2028, offered by Kenji Ando. For successful PMA journey of Sean Kyle Echage, offered by Echage family and special intention,
offered by Glenda Togelida. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Eugenio, offered by Helig family. For Jenny, offered by Valdez family. For Wen Chianan and Carlos Carlito, offered by Mr. and Mrs. Raymond Mann. Para sa kalag ni Jesus, offered by Esther Go. Para sa kalag ni Maria, by Esther Go. All Souls and the second death anniversary of Evelyn and Reynaldo, offered by Maria Christine Miguel and family. Para sa kalag ni Socorro and All Souls, offered by Attorney Yora Ardrales. And All Souls, offered by Edith Catolico and family. Ngunyan, iyo po ang Webes sa ikaanom na simana pakapasko kan pagkabuhay liwat. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo,
Bapa sa Indogabos. asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Marahay na hapon man po, Padre. Ako unta, sa tuya mga kasalan, nga ning magkani o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Tanay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na naghimo nan sa imong banwaan, makisumaro sa imong pagtubos, warasan sa mo na mimibi kami, na uli kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan, kami magpasalamat sa kudpaman. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan pagkapanahon. Amen. Aliturya kan tataramon. Himateo nyato an enot na babasahon. Ginono sa mga gibo kan mga apostoles. Dai nahaloy, naghali si Pablo sa Atenas, asin nagpakorinto. Duman, namidbid niya ang sarong Hudiyo na angaran Aquila, taga Ponto. Siya asin an sa iyang agom na si Priscilla, minaabot pa man sana hali sa Italia. Huli ta pinahali ni Claudio, ang gabos ng mga Hudiyo sa Roma. Dinalaw sinda ni Pablo, asin kan mahiling na sinda para gibong tolda arog niya, nakisakat siya sa inda, asin patarabang-tabang sinda. Lambang Sabado sa sinagoga, nakikipag-olay siya sa paghingowa na madara sa pagtubod ang mga Hudiyo asin mga Griego. Kan si Silas asin Timoteo nag-abot na hali sa Macedonia, ang bilog na panahon idinulot ni Pablo sa pagtukdo, pagpaliwanag sa mga Hudiyo na si Jesus iyo ang Mesiyas. Huli ta siya kinalaban ninda, asin pinag-ulog-ulog, pinalpag ni Pablo ang alpog sa iyang gubing dangan nagsabi sa inda, "Bahala kamo sa anuman na mangyari sa indo, dai akong sala. Puon ngunyan, maduman ako sa mga pagano." Dangan luminawa sa sinagoga asin nagdago sa kataid na harong, sa diri nin sarong parsamba sa Diyos na angaran Tisio Justo. Si Crispo, presidente kan sinagoga, asin ang bilog niyang pamilya, nagtubod sa kagurangnan. Siring man, iba pang dakul na mga taga-Korinto na naghinanyog, nagtubod asin nagpabunyag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Pinapasalamatan ta ka, kagurangnan, sa bilog kong puso,
Sa atubang nin kaanghelesan, aawiton ko ang sa imong kaumawan. Masamba ako sa imong banal na simbahan, papasalamatan ko ang sa imong banal na ngaran. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas sako, O Diyos. Huli kan sa imong pagkaherak asin pagkamuot, pinaurog mo sa gabos an sa imong ngaran asin tipan. Sa aldaw na ako nag-apod, sinimbag mo ako, asin pinakusog mo ang sakong kalag. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas sako, O Diyos. Anto mong kamot, iyo ang maligtas ako, tataposon mo ang pinuunan mo sa sako, an sa imong pagkamuot kagurangnan, nagdadanay sa gud paman, dai mo pabayaan o Diyos, ang lalang nin sa imong kamot. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas sako, O Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, dikit na sanang panahon, day na ko nindo mahihiling. Alagad ngapit mahihiling giraraya ko nindo. Nagkapira sa mga disipulos, nagapot, ano ang but niyang sabihon kay ni? Dikit na sanang panahon, day na ko nindo mahihiling, alagad ngapit mahihiling giraraya ko nindo. Siring man, ano ang but sabihon kay ning, ako mabalik sa Ama. Asin naghapot sinda, ano ang but sabihon kay ning dikit na panahon na sinasabi niya, day niya to aram kung ano ang but niyang sabihon. Aram ni Jesus, nabut sindang magapot sa iya, kaya nagsabi sa inda, pinag-urulayan nindo ang sinabi ko, dikit na panahon, day na ko nindo mahihiling. Alagad ngapit, mahihiling giraraya ko nindo. Totoong sinasabi ko sa indo, kamo magtatangis asin mag-aagrangay, mantangan kinaban maguugma, kamo mamumundo, alagadan sa indong kamunduan, matatapos sa kaugmahan. Mga tugang, an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na hapon sa inugabos mga tugang, Huwebes sa ikaanom na semana kaining sa tuyang pagselebrar kan Pasko kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Asin pinagtatauan kita nin pagpapadagos pareha sa Ebanghelyo asin man sa enot na pagbasa kaining istorya manunungod kay Jesucristo na tataram kinakahuro niya sa mga disipulos during the Last Supper. Asin man, duman sa Acts of the Apostles, so pagministro kan mga disipulos o kaya mga apostoles. Duman sa sarong libro ni Jonathan Edwards na The Religious Affections, may magayon na sinabi ining author na ini. Sabi niya, we should get into the way of appearing lively in religion, more by being lively in the service of God and our generation, than by living, rather than by the liveliness and forwardness of our tongues and making a business of proclaiming on the housetops with our mouths. Kundi, sabi ni Jonathan Edwards, kay nakaipuhan da, imbes na ito ang gibuhon, we must convince other people's consciences of the importance and excellence of religion. Thus, the light would shine before men and women that others, seeing their good works, would glorify their Father which is in heaven. So, imbes ngayon na makipag-argue kita, manunungod sa relihiyon, dapat ngayang gibuhon, base sa autor na ini, na mahiling kanibang tao ang sa tuyang mga pinagigibo.
Tangani na iyon magtaong umaw sa mahal na Diyos, asin makumbinsir sinda na kita para sunod ni Yesu Kristo. Actually, ining pinagsabi kan author na si Jonathan Edwards, pinagtatauan niya nin highlight so mga konkretong paagi na kung saan kitang mga parasunod ni Yesu Kristo pwede asin dapat na maging marhay na mga testigo kan sa tuyang pagtubod. And it seems easy on paper. Para ngaya masabuhay ka, kan katukduan kan sa tuyang kagurangnan, that's easy enough. But in real life, this is hardly the case. No? It is the same with the Spirit or with the disciples in the gospel we just listened to. Ining episodo na ining sa tuyang pinagatid-atidan, ining mga istorya sa Ebanghelyo, nadawog niya to na sa mga disipulos, nagkarilibong sinda. Naghapot sinda. Ano daw yung pinagsasabi kay ning sa tuyang maestro na mahali siya, tapos taod-taod yao na naman. Takot sinda. They have this feeling that they were going to lose Jesus. But Jesus told them that in the end, it was all for the best. Ninhuli pag naghalik na si Yesu Kristo, so para surog sa Espiritu Santo, iyuan maabot. Siguro heads up ini, duman sa kunanuan sa indang marireceive, pagabot kan Pentecostes. And if we come to think of it, ining argument ni Yesu Kristo just makes sense. Kung si Kristo yaon sa iyang hawak, nasa sarong lawas, he could not be everywhere with them. Talimitado siya kan sa iyang hawak. When Jesus was in a body, he could not reach the minds and hearts of consciences of men and women everywhere because he is confined by the limitations of space and time. But there are no limitations in the Spirit. Everyone, someone goes, the Holy Spirit is with him or with her. Kaya ining pag-abot kang Espiritu Santo would be the fulfillment of the promise of Jesus somewhere in the Gospel of Matthew. Anong promesa ito? Lo, I am always with you to the close of the age. The Spirit would bring to men and women an interrupted fellowship forever. As initatao duman sa Kristiyano ang sarong kusog, an effectiveness no matter where he or she preached. Pero minsan, iyo man ini ang problema. No? This is where the problem lies. That most of the time, we tend to disregard. We tend to forget. We tend to ignore the presence of the Holy Spirit. Pinagdeded man niya to ang presensya kang Espiritu Santo sa buhay ta. For example, kung igwabagang ragugdoban sa tuyang puso, namuyan niya itong ibalangibog ang marhay na bareta, kan Ebanghelyo sa tuyang mga kafamilya. When we have that fire to tell others about God's working in our lives, but then we become ashamed to do so, tabaka ngaya anong sabihon kan sa kuyang mga magurang, kan sa kuyang mga amigo, kan sa kuyang mga katrabaho, kan sa kuyang mga kanatad. These are the times when we let down the Spirit of truth. When we let down the Paraclete, the Helper, that Jesus sent us. Ang pagiging testigo paano, saro ini sa pinakadakulang tema kay ning Easter season. This witnessing, this especially the kind of witnessing that the apostles have shown is actually a tough act to follow. And sometimes we feel disappointed of ourselves. Nga tangay tabako arog ako kay San Pablo, nga tangay tabako arog ako kay San Pedro, kaya kay Silas, o kaya kay Bernabe.
na kaya nila magtaram sampang ning kadakol na mga tao asin makumbinsi sa mga tao na magsunod sa tuyang kagurangnan. Ako ngayon, nagbubuka pa sa nung sa kuyang imot, kikurab na ako. But it is precisely in times like these that when the going gets tough, we always remember so very reassuring words kan sa tuyang kagurangnan. I am with you always until the end of time. Asin sa promesa niya, nan sa tuyang kamunduan, an sa tuyang mga kadipisilan na pinag-aagihan, day matatapos duman, kundi matatapos sa kaugmahan, sa katuninongan na pinagre-regalo sa tuya, kan mahal na Diyos sa paagi, kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang, mako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akon malugod kan kagurangan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan umitas lugod pasiring sa imo an sa mong mga pamibi. Kay iba kan mga pagdulot din mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, mandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, ni kakagurangnan ni pagrukiyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway na yarubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Kulit sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Sa imong kamurawayan.
Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na sabi, magako ka mga boss, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na sabi, magako ka mga boss, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkadigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kaming nagarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka ba nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi, amanya mo na yaon sa langit, babanalon Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mahal daw niyamuan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mong mang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas,
na si Hesu Kristo. Hulitas sa imon kahadean na sinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, igaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirato ko sa indo. Haray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigua na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatitanauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Hesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayat. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong
Maluhod po para sa prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Tukaw tabi. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo nagandam sa mo para sa buhay dadahing kasagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuan sa mo mga puso, kan kusog ni nakakaligtas na kakanon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 22,872 pesos and 25 centavos. Ang nambagta po siring na oras kan misa, 4,402 pesos and 30 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,782 pesos and 30 centavos. Sa mga maut po magbakal nin souvenir items, arrogant t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Siring man sa Hunyo 2 sa Good 4, aldaw nin Lunes sa Good Miyerkules, magkakaiga po nin 3 doong masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga kalag na buot niya itong girumdumon. Maut mi mapong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 2,900 pesos, 2,000 pesos, 1,350 pesos. Tulong Anonymous na nagtaon ni tig 1,000 pesos, duwang Anonymous na nagtaon ni tig 700 pesos, duwang Anonymous na nagtaon ni tig 500 pesos, Anonymous 300 pesos, Scan Rainwell R. Cal Ortiz 500 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na nama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.